Assalamu alaikum. Aijja Ogostor 19 tarík 2024, RRB Arkan News loi añí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Rohingyar wotón wafisor hamoré foóila cúrut anjam di zaibou dé híyan Bangladecór toitta sórkar boinná dé Dhoktor Muhammod Yunuse hoiyé. Ogostor 18 tarikor din toitta sórkaror sistemoré zahér gorédde héçe e hotágan hoiyé dé. Duniyaiyó Rohingyare insáni modot di zaibálla, adde Rohingya ókkol nizor wotonot ijjot hefazot loi zai faribálla Bangladece modot gorí zaibou dé híyano hoiyé. Yar bútore Mog bagi odde militerir loráir zoriya becá-becí manúic ókkol zohóm faiyé dé, héçe bútore 40 zon hañsá-hañsí manúic ókkoloré MSF or torfóttu elac goijjé dé híyano hoiyé. Zohóm faiyé dé héçe bútore becí icca maiyafuain odde gurafuain dé híyano MSF or torfóttu hoiyé dé asé. Ogostor 5 tarikor din Bangladecót aibálla gírar hásat aiccé dé héndilla Rohingya ókkoloré drone hámla gorí homot 200 or uore maincóre kotol goijjé. Cóta-cóti manúic ókkol zohóm faiyé. Híyar baade yó ARSA, RSO, ARA odde militerit goillé buli hoiyóre bicí noujuwan ókkoloré yó azai félaiyé Mog bagi ókkole. Mog bagi e democracy re hefazot goríbálla no, Rohingya ókkolor uore adomobazi gorédde híyan Fortified Right or torfóttu hoiyé. 2016 sal dóri genocide or cíkar boinná dé e Rohingya ókkol basi-kúsi Mondu Busidongor mazé tákile yó ehóno hítara abaró Mog bagir genocide or cíkaror tole foijjé dé híyan, cíkarir tole foijjé dé Rohingya odde insáni hókor dhai ókkole hoiyé. Ehón fér dubara genocide gorédde híba óilde militeri loi inkelab gorér hoódde Mog bagi buli yó hoiyé. Militeri odde Mog bagir mazé Rohingya ókkol adomobazir tole foijjé. Rohingya ókkoloré honó insáf sára kotol gorér, furai der. Yián Human Rights Watch or Asia Director Elaine Pearson hoóde híbaye AA odde militeri duní dhaiyoré icára di hoiyé. Ogostor 5 tarikor din AA r drone hámlar zoriya tal-tal Rohingya ókkolor moot óiye. Moijjé dé héçe bútore gurafuain odde maiyafuain bicí icca asé dé híyan zane basi asé dé kissú Rohingya ókkole boyan diyé. Drone loi hámla goijjé dé hédin Rohingya ókkol foran basaibálla Bangladecór uzu dái aiyé dé ottót pablik dé híyan zani fúni baade yó Mog bagiye hámla goijjé. Ar hámla híbar tole aró diyan bot dhufi giyé dé híyan hoiyóre aiccé. Mog bagi e hámla híbar mazé 200 or uore manúic ókkol moijjé dé híyan insáni hókor babote hórkot gorédde Rohingyar dhaidhar ókkole hoiyé ar mozlum ókkole yó boyan diyé. Híyar baade yó Rohingya ókkolor hélafot zai nifúroti lehálehi gorá, nifúroti hotá ókkol hoówa bicí barái félai dé híyano dehá giyé. Gurúfor báindor hotá dé hás gorí fottí gurúfe gurúfe share gorí ar hotágan MSW baade híntu de asé. RSO r fuain loiyóre Nobi Husén gurúfor fuain loi mili fañssán sóan gañrí boijjé, fulice kini loi giyé. Ei ARSA r manúic ókkole óiya noóiya hóbor ókkol sóraiyóre kempor bútore fitna foida gorér ar decór bútore inkelab gorér buli hoiyóre sóbi, foto, bidiyo ókkol sáriyoré Rohingyar noujuwan ókkolor zefore háli gorér. Ehónor ottót Rohingya ettefak ówa foredde héçe ARSA r manúic ókkole naettefaki hotá ókkol hoór ar kempor bútore fitna sóraibar kucíc ókkol gorér, ziyánor duara am manúic ókkole perecanir mazé asé ar Rohingyar mustakbel ó bicí hótarar mazé fori táikke. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.